Алардын бүргөскөн, кумтайдай бирге тегискен дос баурлар, элдин келген сыныптас дос баурлар отур экен. Сол балалык чакка бир саякат жасап, көңүл алам сүйгөн үмүттөрүм. Эсимде балауса кез, балапан шап, жүрөтүн өрүк мейиз наватаң сап, алайда бәрибизге унабайтын апабыз уйкумуздан оятар сәт. Ойын түгіл тоймаушы ұйқыға да, үлкендерді дәметіп сыйсыбаға. Қонақ келсе танабау тағушы еді, жарайсың деп өлеңші күйші бала. Үйде білер сөздерін мұң шағында. Жөнін айтса балалар күлкі қылмап, елін жасап жүреміз ара тұра. Көрші жейдің кетпеген құртын ұрлап. Есім алып отырмын бүгін бәрін. Қандай еді балалық түрін дәмін. Келім боп қай жерде жүр құрбымыздар байлап кеткен партаға бұрындарын оралмас беймаза кез балдырған шақ шіркін ай сол күнгідей мөлдір болсақ әжеміз бәйек болып жүруші еді дастарханға құт пен май тандырмаса есейді бізді өзінше ескіргендей ата жолдан адастық ешкім кермей жанарыңның қызықтық жылтырына кешегі естеліктер ескіргендей бұл күнде құбылып тұр жегі заман мазасыз күй кешуде мезі болған қорқамын кейінгі жас балалардан өмір аман болған деп көңілім